Rai, nawang kelancaran Mbok Agung sing kéto, Rai. Iya, patut. Madé Rai, jalan. Binau. Langsung rampihan cang. Déwa Ratu Agung. Huh. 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 Aduh. Oh. Oh. Kéné kaluihan jagat ini. Di jagat Matahapura. Ngelah praratu, ngelah sesuunan. Inan sugih, inan ganteng, inan wibawa. Oh. Patuh wibawan cara titiang itu. Sekat markan ini sing taén tiang ané madan minum air putih. Suud ngajeng whisky penomplok nih. Baru bangun, bir sama sugih. Pipis makacaan. Utang masih makacaan. Oh, dadi gelap wayah apa sing ini? Yén bayah dong mai utang. Tuan amat-amat yén ngortuan bumi dini do. Wastan ibu, wastan ipun Prabu Lasem. Tahu balasem apa lasem terus kawan. Melah lantas titiang. Adi I Ketut Kartala. Oh, paling melah kal kaukin. Gua ngangsur engkih tiang itu. Mati tiang di sini udah ngajak mulih ya. Nah, panitia alih-alih 6 bulan mungkin telah napas tiang nih. Kartala adin beli ceritut. Eh, kalian gak berasa, gak berasa di baju pesu dong. Wangsi ulian cai, ulian beli. Ron-ron kewibawaan, Ida Ida Prabu Lasem dong. Oh. Kan sih, Neh. Tuh. Oh. Wah, kok pesu sih, tuh? Nah. Jani jang pesu sih. Jani pesu, ben mani pesu nyampat sing kali ini. Ah. Hah? Oh. Geningan banjir. Ah. Tadi aluh gitu. Beli megimah banyak seken. Si ngkon ngikang, ngkon megening. Nah. Jani beli. Ben buan, Dut. Nah. Tiba pitung penalikan. Ritatkala lantas sasih kepitu né teka to. Raja. Arsa né mamunyi. Mamunyi lantas ya kedih kadah harsa. Oh, ngesisir lantas yo yang ini. Kéto cara gending situ. Aja, beli. Masuara lantas ya kedis kelek-kelek to. Masuara. Saut lantas ya kedis dulu. Ah, nimpalin munyi kedis klik-klik. Klik, klik. Klik, klik. Saja cara gending itu. Ah. Entah. Mana. Oh, sebentar, dibanci, sebentar. Ada yang dibanci, tongos tuh. Ada yang dibanci, tongos. Pang sing kanti kedis ajak I Tatit magablan di langit, cik, anu krebek. Aduh. Aduh. Nah, meliner pang selaé gendut. Kéngkén? Sepang selaé meliner. Aduh, majalan cepok cang asan-asan. Cang tua uling di Unand ngajar pada siapa nih? Aduh, cang bingung nih, Bli. Menang si bingung, eh? Cang paling sebenarnya ngalir orang cang nih. Ah, nak si bingung. Tumis semengan. Makiré cang berangkat mai sih gitu. Cang berangkat tumis semengan jam 8. Jam kuda ci berangkat? Jam 8. Jam 8. Jam kuda ci ke dini? Jam 9, jam tengah dasar, mulai jam kuda dini. 1,5 jam ci udah. Ke Medan mai ke Abian Kapas. Abian Center. Hah? Oh, 1,5 jam yang dekat ini. 1,5 jam. Telepon cang kena nanya. Jangan itu, gitu ya. Bapak kalau kamu juga bapak. Tuh, telepon kan. Orang mai. Jam 9 ya berangkat. Jam 9 semengan. Oh. Jam kuda kan? Jam setengah 8 bisa nurut ke dini. Tengah 8 peteng itu. Bahaya dong. Iya kan? Mirip liwat nanang cing anginan. Ijo. Danau Demping nah. Tuh, bocah paling nung mirip itu nanang. Dia cing lek-lekan hati di jone. Ujang nanang ci alih ci. Ci sing nyak cara beli tuh. Kéngkén. Ci ngelek-lekan aten beli kan sebenarnya. Apan cang ngelek-ngelekin beli? Beli biasun beli sing bisa ngigel. Hah? Ulian beli angkaban liman beli nih. Ulian nelik matan beli nih angob semeton ningalin. Ulian matan nelik, ulian abah igel angob nak nepukin. Sing cara ci tuh. Kéngkén cang. Tuh gitu igel ci sekon kena sing igel. Hah? Pesune cara layangan megah. Yén alihan joh saya cing beli. Joh saya kan? Iya, yén alihan lantas di Balai Banjar tuh. Di Balai Banjar ya? Wow. Yén cing ngajak beli, Hah? Yén di Balai Banjar beli cara saka Balai Banjar. Oh, cara saka Balai Banjar. Mukir. Mukir. Maprada. Prada. Yén cing lantas tuh. Yén cang? WC di Balai Banjar eh. Oh. Ci cara kloset. Kloset? Kloset tuh. Ané bon berak tuh. Ah. Icang tuh. Ci bodoh. Yén beli kéngkén saka Balai Banjar, Balai Banjar tawang ci nganguna. Hah? Sangkep. Sangkep. Ritatkala hari Minggu tuh. Hari Minggu? PKK nih jadi gedé-gedé tuh senam aerobik tuh. Senam mucuk-mucuk tuh. Beli nepukin jet pekinyuan tuh. Beli paling semalu nepukin. Ritatkala lantas bajang-bajang truni-truni nih murung idol tuh. Hah? Beli ané simalu nepukin bangkiang rengkiang itu. Yén ci paling aget. Dadong dajan Balai Banjar ngecek si mesiam. Itu jelek cang. Itu jelek sih. Wah. Ayo, cuma cat bisa mantel jana apa noro anu cacatnya maring praja. Berarti gitu tau sana. Oh, amah punya sastra aja, amah punya amah. Dia beli nyacat timpal, nyacat beli timpal, tonen karuan beli luung. Men di cara ci di luung kloset deh. Iya. Biar ya kloset. Hah? Ada luungnya, eh. Di luung kloset, nah, sekarang ci. Nah, jadi cang orang kan beli. Nuju lantas jani ibu-ibu PKK suud lantas senam. Hah? Makanya ngencang. Benar. Paling ada kencang. Paling ada kencang. Kita apa kencang? Kamar mandi. Kamar mandi lah, kenapa di kamar mandi? Kloset. Nyén orang di kloset. Ci, bo. Jangan kloset. Benar, ci, eh? Dekat di kamar mandi, isi ngomong apa ibu, eh? Iya. Jak tutup itu, bles. Jangan paling sembang udah buka pon bulu, eh. Oh, ci. Itu masih bajang-bajang nih bulu kita. Hah? Ané jegég-jegég, ané bangkiang-bangkiang jet gedé cara bidang Spanyol, dah. Hah? Paling ada masih jas tuh, tidak? Man? Dija lakun cang? Kamar mandi, Dut. Apa ada di kamar mandi? Ci, Dut. Misi, saya ngomong apa, bajang-bajang aja. Blés, cir, cang. Aduh, luung, Dut. Ini malah nempuk jit matekep kan di sombong. Cang édéng, cang di kloset. Aduh, amat luung kloset tuh. Itu luung kloset kawan nih. Mana ada lantas? Dadong-dadong ané umur 97 do. Hah? Ngencah kemo? Nada kloset rusak. Usak kloset tuh. Usak kloset tuh. Yang beli jadi apa beli Banggilan? Sako balé banyak. Sako balé banyak. Iya. Nuju nak dia. Ini bener. Kéngkén, Dut? Ya ngencah. Cén luungan kloset ya sako balé banyak gitu. Nah, beli baru di kloset. Tapi yang beli di kloset sing nyadut. Ah, gitu? Sing ada sing kloset muni gedéan itu. Déné sing kloset adané. Apa? Molen adané. Nah, man, benar saja benar. Jadi saja ci dua. Hah? Saya mau menekon. Nah, apa tekon di? Yén saget kuluk asut ngencah di balé banjar to. Ah. Pesu lantas ke jalan. Begitu? Masaki lantas ngajak lawan jenis kuluk itu. Yén ada ci nepuin kuluk masaki, kéngkén ci, Dut. Wah, kalen cang mulih ngujang kuluk kali tambang, apa tambang di jalan. Kalen ci, Dut. Ah. Seken, Dut. Seken ngujang itu tambang. Weh, cemburu ci, Dut. Nah, gitu aja nih tuh. Men nak masaki kuluk kalen ci, kan cemburu ci. Sing, sing, bung, bung, kalen cang, bung, bung. Ulang, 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 pertanyaan ulang, ulang. Oh, ulangi dulu. Ah. Yén saget Dut Kartala nepuin kuluk masaki di jalané. Hah? Kéngkén ci, Dut. Tongos cang. Tongos ci, Dut. Oh, yén mulih cang orang ini cang cemburu, ya, ini tongosin cang itu. Tongos ci, Dut. Ah. Wah, tawang beli ci. Engkén. Pasti nongosin kuluk kal ngantos giliran ci, Dut. Jadi jelék nih zaman, bunyi kloset, jadi bikin masaki orang ini kan. Cang, disomang pertanyaan gitu. Nah, mungkin liu sila pertanyaan beli tes ini. Cicing ada busan nepuk di tarik tambang tuh. Hah? Maju di jalan aja nih. Man? Ada timpalé teko, ada neng teko maju, ada kambing teko maju, ada sampi teko maju. Apa cuma dia paling sama lu? Main kuluk. Sing. Main meng. Sing. Main sampi. Sing. Man? Sekrok dia makan. Tadi bisa sekrok? Kisidan tadi kan. Serap, serap, serap. Tuh orang itu kan beli ya. Tuh. Nah, sing ci di balik pertanyaan. Nah, apa kan tekon ni? Yén ada kambing pat-pat, Dut. Hah? Melayang dua bin kuda nu. Bin dua. Salah. Ih. Kéngkén beli itu. Yén ada kambing pat-pat. Kambing pat-pat. Lari dadua bin kuda nu, Dut. Lari dadua kan, bin dadua. Salah. Bujuk lih cang. Bin pat-pat. Tukang bisa gitu. Né dadua to lari di tempat, Dut. Pertanyaan apa gitu tuh? Jangan bisa gitu. Nah, kali tegas. Nah, jadi ada kambing papat. Apa? Lain dadua. Hah? Bin kuda nu. Bin dua. Sing. Bin pat. Sing. Tadi bisa beli. Beli, bin enam nu. Ada kambing pat, lain dua. Tadi bisa bin enam. Ané lain dadua tuh belum ini di bala bin dadua. Jangan aja cangkik-cangkik gitu. Nah, bin dua. Ada kambing pat-pat. Kambing pat-pat. Melaib dadua. Melaib dadua. Bin kuda nu tuh. Bin dadua. Salah. Bin papat. Salah. Bin enam. Salah. Oh, bin kuda nu. Lah. Ah, gitu. Nugas melaib dadua tuh. Oh. Timpal bin dua nu tuh. Lah, kambing itu. Pertanyaan ini. Aduh, gitu aku model matematik beli ya. Iya, secara cing gén. Yén matematika tuh pang mendidik lah. Lah, arti lho, lani ngajak alit-alit pedagang pang sing tuh ngon tetuladan di bumi. Hah? Pertanyaan sekarang. Itu gitu-gitu. Nah, bahasa Inggris dicoba. Bahasa Inggris? Oh. Yén bahasa Inggris nih, hari ini. Hari ini? Oh. Ah, Jumat. Benar, Jumat, bahasa Inggris. Hari ini, bahasa Inggris nih. Ah, bisa, Dut. Ah, tuh, mau beli sing bisa bahasa Inggris. Iya, Ci, bahasa apa bisa? Bahasa Indonesia, tak kocak. Bahasa Indonesia? Oh. Yén jani beli nepukin. Apa, Dut? Di sisi-sisi jalan. Oh. Ada tiang. Saja. Misi listrik. Saja. Apa adané? Tiang listrik, Dut. Nah. Yén ada tiang misi bendera. Tiang bendera, Dut. Nah, yén ada tiang misi céléng. Tiang céléng, Dut. Benar, benar. Benar. Benar, tuh. Nah, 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 yén coba beli ini, tak jadi. Nah. Dut. Oh. Yén ci ka jalan nepukin tiang misi listrik, tiang apa to? Tiang listrik. Yén teka lantas ci bin ka jalan nepukin tiang misi bendéra, tiang apa to? Tiang bendéra. Yén ada lantas ci nepukin tiang misi bojog, tiang apa to? Cang sing nawang. Tiang misi bojog to. Sing tawang. Sing tawang ci. Sing. Wah, to ci belum. Apa to tiang misi? Tiang bojog to. Ibu ke rumah sakit ya? Oh, bin beli dadi céléng, bin beli dadi bojog. Tuh, botak beli dua kalau moh, nah. Dua beli kalau moh, tak beli. Rina Dewi. Jadi cang bin matakon. Nah. Joh-joh sing cang matakon. Apa to? Kambing matakon cang. Ah. Jadi di gumi liu ada. Apa? Soroh-soroh bulon. Saja. Yén siaké dadi kambing, bojogé dadi kambing, Hah? Céléngé dadi kambing, Hah? Kambing dadi apa? Dadi ci. Sing. Dadi beli. Sing. Dadi ada. Sing. Dadi saté. Sing. Dadi apa, Dut? Kambingé dadi liu. Adi bisa dadi liu? Onyang buron dadi kambing. Sing ada. Pertanyaan ci contohné ci kéto, Dut. Hah. Jadi kéné, Dut. Oke. Dija iraga dija. Iya, sajan. Iya, iraga mamarekan dini di Bentau Pura. Aja. Iya, ngiring lantas dané Prabu Lasep Inan Sugih. Inan Sugih. Beuh. Pipis, Bang, pipis. Pipis, Bang, pipis. Iya, kadi rasa mabraraan pipis kéngkén sero dondonan tuh di jalan. Ah, pipis ané lecek-lecek di karasa ya. Yo, mara ngorahin na. Nah. Nasi goreng teka. Nasi goreng teka. Mara ngorahin ba. Ba. Bakso teka. Bakso teka. Mara ngorahin ta. Ta. Tai teka. Ah. Taluh teka. Taluh teka. Mara ngorahin sa. Sampi teka. Sampi teka. Mara ngorahin bu. Bungut teka. Ini bungut. Oké, itu tidak anak, anak. Iya, ini coba ngalian saya yang gitu raga ngelah ni madan sesuunan tuh. Ya. Makanya bangsa ulian cai ulian beli tinggal ya. Kemewahan bumi itu. Jeg sing kuangan apa? Sing kuangan apa? Arta brana emas soca mirah. Takjil, takjil, takjil. Wéh, nak bosok Ramadan udah ada takjil mai wéh. Iya, nak ngudiang kadén parekan di pancingan jeg pragat ngelian-ngelian gén cai. Nyén to to gelar gelur selat témok. Héi, nyén to. Odoh, odoh, odoh. Nyén ya kadén cai né, nyén kadén cai né, nyén kadén. Nyén kadén. Wéh, gelah né gelah. Dini ada gelah. Odoh, cai ngudiang melu magelah-gelah. Iya, cang orang gelah cang, ada sedang orang gelah cai itu. Oh, odoh, kéto gén besaut cai né, wéh, sesuunan cai né, sesuunan, sesuunan. Dut. Oké. Sesuunan cai né, Dut. Sesuunan barong jarang nanji, wéh. Nak suba masineb to beli, suba ngiring ka pasih, nak suba masineb to Betara di gedong. Mending nyén larang aja barong lem. Wéh, Takjil, nggak kenal kamu dengan saya ya? Oh, rasanya saya kenal nih, Beli. Mana aku tahu? Oh, kenal apa enggak itu? Hah? Ya, kalau kenal siapa saya? Nggak tahu. Saya juga nggak tahu siapa saya. Waduh. Loh, kok nggak tahu? Apa maksudnya nggak tahu? Ah, Beli. Mumpung orta-orta tidak tahu sih, kan? Hah? Saya mau takon. Apa takon, Ji? Apa artinya tidak tahu? Sing tawang, Dut. Apa tidak tahu, eh? Sing tawang, Dut. Belum, ini belum. Tadi beli orang juga. Artinya tidak tahu, eh? Sing tawang, Dut. Dua koran beli ban beli, artinya tidak tahu kan di sini, Wan? Nah, mencari siapa dan aku tidak tahu, eh? Cang sing nawang. Nang cie patuh to. Eh, Takjil, apa ya garang ngetane? Artin tidak tahu aja sing tawang apa. Dong ketawang. Oh, mara cang ngerti. Nggih. Yén ada nak sing tawang patuh artin itu. Oh, berarti yén ada nak patuh sing tawang artinya. Ah, itu. Hah? Nah, gua ngerti itu cang apa ya? Iya. Wah, gelah né sesuunan cai né, né nyéngcéng jagaté dini di Bentau Pura. Duh. Nggih. Sekop bleganjur ané nyéngcéng di pura, duh. Ini bilang sana lagi. Oh. Waduh, waduh, waduh. Mai sekop bleganjur di pura. Tukang bleganjur, tukang céngcéng. Nggih. Héi, ngawak-ngawak san cai raos. Raja né raja. Oh, raja né. Cang Cina. Cang kunci. Sing lu maceki dah. Sing maceki. Oh. Eh, aduh. Aduh. Bencai itu. Sing maceki, sing bleganjur milu, wéh. Wéh, gelah né tedung jagat dini di Mataung Pura. Aduh, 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 aduh. Eh, aduh, aduh. Eh, aduh, aduh. Wéh, Ratu. Cang suba pang telu, lain bilik, lain cepok ka beli ngasang-ngasang. Asam urat beli kemadon. Asam urat. Eh, urat beli sing asam. Urat. Nah, pang kéto ci mai mara kanggo. Nah, dapdapang panjaké, Ji. Nggih, nggih, titiang sayaga. Duh. Nggih, Ratu. Duh, dapdapang panjaké. Nah, dapdapang panjaké. Ané bajang-bajang mapundut, Dut. Bajang mapundut. Ané truni-truni mapundut, Dut. Truna-truni mapundut. Ané lingsir-lingsir di belakang, jang, Dut. Jang truni, jang, Li. Yén bah pangaluan ménéhan kamulan, Dut. Ané beling-beling di muka, jang, Dut. Jang di muka, jang. Di duri beling ilang gitu. Sampun, Dut. Iya. Sampun, sampun. Sayaga né bangsa ini. Inggih, inggih, terus benar, Ratu. Ria sika mahu. Oh. Pang sekon semangat, pang sekon. Lan pasida kaluwa muni aganti. Suara paksi. Saling Basaote. Ah, munyin kedis, munyin. Munyin buah, Dut. Oke. Ah. Milu masih telepon kok, Bli. Iya. Wuh. Ah. Ah. Kéngkén kedis buah kéto to. Encok jeg kedis buah itu. Lebihan hitung kedis buah kéto, Pak. Sinamian rikanang marah. Makejang kadi rasa sing sinalas, eh. Nggih, kedis. Milu ngaturang bakti, kén Ida Nabi Agung. Rekikuk satuannya anglungo. Satu ngaranin sila. Wana ngaranin alas. Mana ya, Dut? Satu wana siap alas, keker. Cekeker. Cekeker. Tiga kali keker, Dut. Ada yang lima kocok-kocok. Ingkang muni akan dorang. Kang caki kuken baki kukang lawan kakung di pinggir jurang. Mau suara mau gitu. Oh, pinggir jurang. Eh. Eh. Misi ngentutin wong tuni asam urat encok buahnya jadi. Ini asam lambung itu. Jadi asam lambung. Aduh. Cih, nang yo ngedengang bakti tu beli. Ningali, Dut. Ikuh yo ni keberang, oh. Hampit ning inahan keluihane. Ninggal di alas. Wah, Dut. Rajin. Ya, no. Saya kan baca ini. Inggih, inggih, inggih. Dengan Pak Jero, Jero.